Bonswar, Marceline Evenor dan plas Antoine Onezime pour en moman avek Prezidan. Byenveni. Ozordi tenm ki Prezidan Michel pou koz lo la i relasyon enternasyonal e bann benefis ki sa i anmennen pour Sesel. Depi ki Msye Michel in vin Prezidan, in fer bokou travay, met bokou lanfaz pour fer ki Sesel i ganny plis rekonnet lo nivo enternasyonal e osi pour devlop sa lyen lanmitye ki Sesel i annan avek bann lezot pei. E pour fer sa, Prezidan Michel in fer bokou vizit aletranze, kot in ganny resevwar e fer kozri avek bann sef deta, bann sef gouvernman, in osi koze dan bann gran forum enternasyonal. E pour kontinyen ranforsi sa lyen lanmitye avek bann lezot pei, Prezidan Michel isi in resevwar e kontinyen sa bann diskisyon avek bann sef deta, sef gouvernman e lezot personalite ki'n fer bann vizit isi. Bon, pour konmanse, Msye Prezidan, ou ava dir nou akoz ki ou'n met sa kantite lanfaz lo relasyon enternasyonal? Depi konmansman mon manda, mon ti santi ki pour Sesel kapab sirviv dan sa monn globalize, dan sa monn ki pe ganny transformen, i enportan ki Sesel i vin bokou pli vizib lo lasenn enternasyonal. E se sa ki mon ti santi, nou bezwen depas en pe lafason ki nou fer ladiplomasi tradisyonnel. E se la ki mon ti santi ki ti neseser pour nou anmenn en nouvo dinamik dan ladiplomasi. E se la ki mon ti donn en nouvo dimansyon diplomasi ki Sesel i bezwen fer. Se ladiplomasi ekonomik. En diplomasi ekonomik aktiv ki ede pour met Sesel lo lasenn enternasyonal e osi ede anmenmtan pour anmenn bokou plis lenportans e lentere pour Sesel. E se la ki mon ti deside atak sa keksoz lo plizyer fron. E premyerman, etabli kontak, devlop bann kontak, bann lamitye ant bann diferan pei ki ti nou partener tradisyonnel, e egalman vwar posibilite pour nou devlop bann relasyon spesyal avek bann nouvo pei avek lekel nou kapab devlop en partenarya ki pou anmenn benefis pour Sesel. E se la, o konmansman mon manda, mon ti antreprann bann vizit opre nou bann partener tradisyonnel. E anmenmtan, mon'n osi, lo en dezyenm fron, ranforsi relasyon avek bann pei ki pe monte, bann nouvo pwisans ekonomik, tel ki Lasin, Lenn, bann pei Golf, kot i annan en kantite larzan, e osi nou bann vwazen, tel ki Lafrik di Sid, bann pei ki dan diferan lorganizasyon, nou bann vwazen parey Madagaskar, Moris. Me dezyenm vole sa lentansifikasyon korperasyon, se te pour met Sesel dan bann lorganizasyon enternasyonal, bann lorganizasyon rezyonal, par egzanp, tel ki SADC, kot nou'n refer nou larantre ankor, e kot Sesel i kapab benefisye atraver bann proze ki sa lorganizasyon i annan, e osi fer nou prezans konte dan larezyon. Mon krwar tousala, se devlopman nou bann relasyon avek bann nouvo pwisans ekonomik, bann nouvo pei zanmi, nou lentegrasyon bokou pli for dan bann lorganizasyon rezyonal e enternasyonal, e osi ranforsi nou bann relasyon bilateral avek nou bann partner tradisyonnel tel ki Linyon Eropeen e lezot pei ankor. Mon krwar osi nou partisipasyon dan bann forum enternasyonal, kot nou'n koz for, kot nou'n koz pwennvi Sesel, kot nou'n eksplik nou pozisyon, in fer nou ozordi vin en pei ki annan bokou kredibilite, en pei ki ler nou koze, lemonn i ekout nou. Lemonn i ekout nou pozisyon. E lemonn i respekte sa ki nou dir e sa ki nou resanti. E en lot keksoz ki Sesel in tre aktiv pandan sa bann dernyen lannen, se championn lakoz bann Ti Leta Zil. E la, Sesel vreman in zwe en rol tre, tre aktiv, tre, tre for o nivo bann lorganizasyon enternasyonal, tel ki Nasyon Ini e lezot partener ki pe travay pour kapab mitigate bann lefe sanzman klima, kot Sesel in vreman montre ki nou kapab vin en lider dan lanvironnman e osi lezot aspe vilnerabilite bann Pti Leta Zil. E Msye Prezidan, apre tou sa travay pour pozisyonn Sesel o nivo enternasyonal, kot nou bann pei zanmi, e relasyon avek bann nouvo pwisans ekonomik pe agrandi, zot rekonnet nou vilnerabilite. Konkretman, ki tousala i anmennen pour Sesel, ki nou gannyen an retour? Mon krwar sa bann zefor ki mon'n fer pandan sa dernyen 5 an mon manda, in vreman aport rezilta pour nou pei. Si mon kapab donn enn de legzanp konkret. Par egzanp, avek Linyon Eropeen, nou'n ranforsi nou pozisyon e ozordi Linyon Eropeen pe siport Sesel dan tou son bann demars, dan reform ekonomik e osi nou'n renegosye nou bann lakor lapes, par egzanp, pour fer sir ki Sesel i benefisye plis. E nou'n reisi fer Linyon Eropeen konpran nou pozisyon e zot in aksepte nou pozisyon. E avek Lafrans, par egzanp, nou annan en partenarya ki egzanpler. E avek lezot pei Linyon Eropeen osi, nou pe kontinyen devlop sa bann sipor ki nou gannyen. E la, dernyerman ki nou'n gannyen atraver nou reform, kot zot in siport nou lo board IMF, World Bank, Club de Paris, par egzanp, ki'n ed nou pour efas en gran proporsyon nou det. Tousala, se rezilta en diplomasi aktiv, en diplomasi kot nou'n remet Sesel lo lasenn enternasyonal e kot nou'n redonn Sesel son kredibilite. E sa in ganny apresye e nou pe vwar son rezilta. Avek Lasin, par egzanp, zot in fer lekol Baie Lazare, zot in fer lekol Au Cap, zot pe fer lekol, zot pe fer lopital Anse Royale, zot in konstri building Parlman. E la, zot pe konmanse byento konstriksyon Palais de Justice, nou bann konpleks lakour. E tousala, se bann don ki Lasin in donn nou. E apard sa, Lasin detanzantan in donn nou serten grant, serten don pour siport nou bidze. E si nou kapab kantifye en pti pe, totalite don ki Lasin in donn Sesel, i plis ki anviron 500 milyon roupi. E sa, mon krwar, i sibstansyel, keksoz ki pou benefisye Sesel en kantite. E avek Lenn osi, mon ti fer en vizit Lenn e sa in dekoul dan en kantite bann proze kooperasyon ki Lenn pe ed nou ozordi o nivo nou sekirite, o nivo nou Coast Guard, e osi bann lezot domenn formasyon, e osi lekonomi, bann line of credit ki Lenn i donn nou pour nou kapab enport keksoz ladan. Sid Afrik, par egzanp, devlopman nou relasyon e lamitye personnel ki mon ti annan avek Prezidan Mbeki. Pour siport nou reform, Sid Afrik ti fer nou en don plis ki 3 milyon dolar. E sa, mon krwar, i sibstansyel. E anmenmtan, Sid Afrik pe siport nou dan konteks SADC. Kot Sid Afrik in pey nou kontribisyon pour SADC. Japon in ed nou en kantite dan domenn devlopman lapes artizanal isi. E ozordi, nou pe vwar konstriksyon en por artizanal, par egzanp, Providence. E i annan en cold storage facility ki pe fer Bel Ombre. E gouvernman Japon in asir mwan ki zot pou kontinyen ed Sesel pour devlop son lendistri lapes. E egalman, byento, zot pou finans en letid konpreansiv pour vwar ki mannyer nou kapab mitige bann lefe lerozyon nou bann lakot. Mon vin en pti kou lo Golf, par egzanp. En relasyon etrwat ki mon'n devlope avek bann pei kot i annan larzan. E over the years, mon'n devlop en lamitye spesyal avek serten leaders dan Golf, e prensipalman avek Abu Dhabi, kot nou'n vwar dernyerman, nou'n ganny plizyer don avek Abu Dhabi. Nou'n ganny nou en avyon ki ed nou fer sirveyans kont piracy. Nou'n ganny nou lezot don, par egzanp, anviron 4 milyon dolar don pour lekipman pour lopital. E la, tou dernyerman, zot in donn nou en don 15 milyon dolar pour siport nou reform. E sa ankor, i vin dan konteks sa legzersis global ki IMF, World Bank pe ankouraz nou pour fer. Al ver nou bann zanmi e regarde ki mannyer zot kapab soutenir nou an se ki konsern bann don pour ed nou dan nou reform. E la dernyerman ankor, zot in anonse ki zot pe donn nou en don 30 milyon dolar pour nou fer lakaz pour lepep Seselwa. E osi, zot pou fer en diagnostic center pour lopital, kot i annan tou bann lekipman modern pour ankor pour donn en meyer swen lasante pep Seselwa. E osi, zot pe etidye vwar ki mannyer pou kapab ed nou avek annan dekwa delo pandan lasesres pour kapab servi lepep Seselwa. Mon krwar tousala se bann rezilta tanzib ki sa bann vizit ki mon'n fer e sa bann partenarya ki mon pe devlope avek sa bann pei, e osi sa lamitye ki mon'n kiltive avek sa bann pei ki ozordi pe anmenn bann rezilta pozitif pour Sesel. E Msye Prezidan, an se ki konsern sa relasyon spesyal ki Sesel in devlope, pe kontinyen devlope sirtou avek pei Arab, i annan kritik sorti kot lopozisyon, konmkwa ki letan zot fer sa bann don e prezans bann Arab isi, letan vini an vizit, ki gouvernman pe vann Sesel avek Arab. Ki ou komanter? Bon, Marceline, mwan, konman Prezidan tou Seselwa, mon pa travay pour fer plezir lopozisyon. Mon travay dan benefis lepep Seselwa. E tou sa ki mon pe fer, mon pe monte desann dan bann pei pour devlop sa lamitye, pour kiltiv sa partenarya, mon pe fer li dan lentere pep Seselwa. Si sa ki mon fer i benefisye lepep Seselwa, se sa ki konte. I pa si lopozisyon i kontan oubyen i pa kontan, si i kritike oubyen i pa kritike. Sa ki enteres mwan, se fer keksoz, travay, debrouye pour lepep Seselwa. Parski lepep Seselwa i bezwen en prezidan ki debrouye. E lepep Seselwa in elekte en prezidan ki pe debrouye pour zot. Sheikh Khalifa i en lerwa, i annan en rezidans isi Sesel, in vin an vizit prive isi. Si in vin vwar mwan konman dan son vizit prive, en vizit kourtwazi State House, san lafanfar, akoz i pa en vizit travay, ni en vizit ofisyel, en vizit prive. E apre son vizit kourtwazi, in envit mwan pour mwan vin bwar en tas dite kot li. E anmenmtan, in profite letan mon kot li pour li fer sa lanons avek mwan, pour li dir avek mwan ki i pe fer kado lepep Seselwa 30 milyon dolar pour konstri lakaz pour zot. E ki pe fer kado pep Seselwa en diagnostic center pour kapab ogmant zot swen lasante. Mon pa war nanryen mal avek sa. Zis nou'n fleksib dan protokol pour permet lesanz sa lamitye. Apre tou, i en lamitye ki mon'n devlope. E demen mon ti a fer parey pour nenport ki lerwa oubyen sef deta ki vin isi kot mon annan en lamitye personnel. Msye Prezidan, Sesel parey ou'n dir, ganny lasistans, led, sipor avek plizyer pei, Lenn, Lasin, Lafrans, UAE e tou. An retour, ki Sesel i ofer zot? Ki zot gannyen avek Sesel? Dan relasyon enternasyonal, i pa zis ki mon donn ou sa, ou bezwen donn mwan sa. Me se en relasyon damitye, en relasyon partenarya, en relasyon bon vwazinaz, mon krwar ki enportan. Si nou pran Sesel, i dan milye Losean Endyen. E kot i, si ou le, i dan en pwen stratezik, kot i kapab enfliyans osi, dan serten fason, lape ek sekirite dan larezyon. Mon krwar tou sa bann pei, bann pei, zot entelizan, zot konnen e zot konpran ki pour nou annan en lape, sekirite dan larezyon, ki pou anmenmtan permet devlopman larezyon an antye, i enportan ki nou kolabore ek kanmarad. E se sa, se en kolaborasyon. Ler sa bann pei ki annan mwayen, zot kontan pour devlop sa relasyon, zot ed nou, zot pe ed nou pour nou kapab devlop nou stabilite, devlop nou demokrasi, devlop nou lekonomi, pour nou reste stab. E ler en pei stab, napa dezord, e i pli fasil pour nou kapab devlop en relasyon, en kolaborasyon ki pou dan lentere rezyonal apre tou. E tou bann pei avek ki nou annan bann relasyon tre etrwat, bann relasyon tre amikal, zot konpran pozisyon Sesel. Ki Sesel i annan zot pozisyon, zot prensip, zot osi zot annan sa ki pour zot. Nou korpere dan bann lenstans enternasyonal, lo bann diferan pwen ki annan, bann diferan issues petet ki pe ganny debat. Me nou tou nou annan understanding pour nou respekte pozisyon kanmarad. I pa vedir akoz ki zot in ed nou dan en fason dan lekonomi, par egzanp, oubyen dan en lot fason, ki nou pou bezwen swiv sa ki zot dir nou fer. Mon krwar i annan en lantant ki normal, ki tou dimoun i apresye, ki Sesel i annan li son bann pozisyon, son bann prensip, e ki nou, nou pare pour nou defann nou bann prensip e nou bann pozisyon a tou moman. E tousala, mon krwar, nou, nou respekte sa ki pour zot, e zot respekte pour nou. E pour terminen, Msye Prezidan, ki mannyer ou vwar sa bann lyen lanmitye pou pe devlope pour lavenir? Mon krwar ki i annan bann bon potansyel pour devlop sa bann lyen damitye e osi, ankor enn fwa, dan benefis Sesel. Mon krwar an menm tan ki nou pe fer nou reform isi e ki nou pe ganny sipor tou sa bann pei ki pe vin an partenarya avek nou pour ed nou, i pe ed nou pour nou ganny en lekonomi ouver, en lekonomi modern e en lekonomi solid. E sa bann pei ki nou pe devlop sa lamitye, par egzanp, serten parmi zot, zot annan bann mwayen ekonomik pour kapab anmenn lenvestisman Sesel. Bann legzanp konkret, Abu Dhabi, par egzanp, in envesti dan en gran lotel isi, Four Seasons. E byento, i pe al konmans konstriksyon en nouvo sant touristik, en nouvo lotel, en nouvo konpleks Grand Police. E la ankor, sa bann devlopman i anmenn larzan Sesel. I kree lanplwa, i permet Seselwa pour zot ganny plis posibilite pour zot debrouye. Nou annan osi en lot proze Anse La Mouche ki Qatar pe al konstri en lotel malgre i annan serten pti retar akoz bann problenm lekonomi finansyel. Me ler i a konmanse sa osi, i pou anmenn plis benefis an term ekonomik, plis touris a vin isi, e egalman plis lanplwa e plis loportinite pour Seselwa. E lezot lenvestisman osi, par egzanp, ki bann pei Linyon Eropeen a vin fer isi. E avek bann BIPA ki nou'n sinyen avek zot, mon krwar tousala pou remet sa konfyans avek zot dan en lekonomi solid ki pe devlope isi, pour an menm tan annan sa partenarya. E mon krwar mon pe vwar lavenir en pe dan sa sans, kot nou devlop nou lekonomi, nou ouver li, nou permet lenvestisman, ki an menm tan i permet Seselwa kree plis larises li osi, pour li kapab li osi envestir dan son pei, pour li devlope, e la kot nou a annan nou en pei avek potansyel enorm pour nou kapab kree en meyer sosyete, en meyer pei, kot nou ava annan nou en lekonomi ki'n devlope, ki kapab mentnan finans bann aki sosyal ki nou annan e ki nou le kontinyen devlope natirelman, dan en latmosfer lape, dan en latmosfer responsabilite, e osi dan en fason kot nou tou nou a kapab regard lavenir avek konfyans. Bon, mersi bokou, Msye Prezidan. Mersi, Marcine. Bon, se la osi ki nou termin progranm pour tanto. Randevou dan ankor en mwa. Bonswar.